Bagi teman-teman yang belum subscribe, silahkan di subscribe dulu ya guys, karena subscribe kalian sangat membantu dalam membuat video dan konten-konten menarik lainnya. So, subscribe sekarang juga ya guys, karena subscribe itu gratis. Tis, tis, tis. Kalau sudah, silakan tonton video persembahan dari Pawai, ya, pawai banyak yang membawa ondel-ondel sendiri. Ini dari ondel-ondel Abu Nawas. Oh gitu. Nah, ini Abu Nawas ini memang para penggiat pembuat ondel-ondel. Nah, itu ada standnya di sana. Jadi, Oh iya. Dan buat para pengunjung yang mau beli oleh-oleh, itu ada ondel-ondel yang boneka kecil-kecil tuh. Ondel-ondel, Oh, ondel-ondel, iya, ondel-ondel kecil. Bukan ondel-ondel. Ondel-ondel makanan. Iya. Dan ondel-ondel ini dari Abu Nawas. Iya, Oh, dibikin itu ada standnya di situ. Ada yang dibikinin. Itu nanti akan diberikan MC dua untuk Bang Sabar dua-duanya. Nah, ini kita saksikan palang pintu ya. Ya, dipersilakan buat abang-abang kita untuk memulai acara dengan palang pintu. Nih, palang pintu di sini. Di sini Om, di bawah. Di bawah, di sini. Boleh. Dari situ aja. Apa? Dari situ aja. Reng aja nggak apa. Rumah gedongan, rumah Belanda bang. Pagarnya kawat, tiangnya besi. Buat kagak mau tahu nih bang. Rombongan dari mana mau ke mana? Kalau lewat kudu permisi. Eh, sebelum saya mohon maaf bang, kalau memang kedatangan saya ini belum sempat permisi ke tempat abang bang. Sebelum saya ucapin bang, assalamualaikum. Waalaikumsalam bang. Ada apa nih bang, ente gerayak geroyok gerayak geroyok nggak karuan? Lo ngalian bang, cangcingnya babe gua pada beli santan ngantar lo datang nih hari. Ada apa bang? Bang, sebelumnya saya mohon maaf bang. Kalau memang sekiranya kedatangan saya ini bawa rombongan segini banyak bang, mengganggu ketenangan abang yang lagi ada acara di sini nih bang. Nah iya bang, emang ente nggak tahu bang? Ah, ada apa nih bang? Di Condet lagi ngadain acara besar, Oh gitu bang. Festival Condet yang keempat, yang dihadiri oleh pejabat-pejabat sekitar dan warga Condet sekitarnya bang. Emang Oh. ente nggak tahu? Bang, ya kadang-kadang sih tahu bang, makanya saya kemari bang. Lagi-lagi bang, sekali lagi saya mohon maaf bang. Kalau memang sekiranya kedatangan saya ini mengganggu abang punya acara bang. Tapi asal abang tahu bang, ayo bawa rombongan segini banyak datang ke kampung abang. Tujuan baik bang. Oh baik. Iya. Mau ngapain bang? Bang, pertama nih bang, ayo mau silaturahmi bang sama warga Condet semua bang. Hari. Nah yang kedua yang penting nih bang, Bang, pisang raja matang tengah, nembangnya di rawe-rawe bang. Ayo bang sengaja datang kemari bang. Ayo pengen bergabung abang punya acara bang. Oh ente pengen bergabung di ada punya acara? Iya bang. Jambu keruduk dari pasar minggu bang, warnanya merah udah pasti mateng. Mata yang ngantuk lama menunggu, kirain ente nggak jadi datang bang. Eh abang, kita kan mau udah janjian bang. Dari tadi gua tungguin. Hah? Dari tadi bang. Lah iya. Beli payah pilih yang mateng. Payah muda pada dijemur. Kalau emang ayam rombongan nggak jadi datang, di panitia pada nyebur sumur bang. Oh gitu. Iya. Jadi lo pengen gabung juga bang? Bang, Kecubung di rawe-rawe bang, batang kelapa banyak seratnya bang. Kalau emang pengen ente pengen gabung di ane punya acara, lah kudu ada syaratnya bang. Leh, mau gabung pakai syarat? Lah pakai syarat bang, budaya bang. Oh gitu. Buaya melatih mencari makan di pagi hari bang. Buaya harus kita lestarikan, kalau bukan kita siapa lagi bang? Oh, kalau yang namanya budaya ayo ikutin lah bang. Bang, salah urat bukan kepelintir, nggak usah diurut cukup ayo usapin bang. Kalau emang salah syarat abang nggak usah khawatir, semuanya ayo udah siapin bang. Oh lu udah siapin semua bang? Iya bang. Jadi lu siap masuk mari nih bang? Insya Allah siap bang. Pukulan bukan sembarang pukulan bang, sekali pukul mati aku. Aneh di sini bukan ngerasa jagoan, aneh cuma ingin jagain palang pintu. Tuh, ada palang pintunya bang. Lah iya, rumah gedong atapnya bilik, lu cabutin tuh semua paku-pakunya. Mendingan rombongan lu bawa balik, sebelum lu dobrak palang pintunya. Oh. Bang, rumah gedongan atapnya bilik. Alang-alang nunggu di sawah bang. Daripada rombongan ayo bawa balik, ini pulang tanpa nyawa bang. Oh, jadi lu nantangin bang. Ikan patin mati di ember, makan nasi pakai gurame. Mendingan kita buktiin kita bergeber biar ditonton rame-rame bang. Eh boleh bang kalau banyak begitu. Mana gue pengen lihat jagoan lu bang. Bang di sana kentang, di sini kentang bang, kentang sepikul jatuh berantakan bang. Ayo datang sama rombongan bukan mau nantang, tapi kalau ditantang boleh silakan bang. Oh, mana coba gue pengen lihat jagoan lo. Ayo, bang. Ini dia bang, jawarannya udah gadem-gadem banget nih bang. Sikat. Jangan sampai kalah bang. Kalah gua ngapain dodol loh. Habisin bang. Hah? Masih ada lagi nggak bang? Ya, tuh kan sampai gua kata bang. Ya. Hah? Bang, masih ada lagi nggak bang? Oh, masih kencang banget bang. Masih ada lagi? Masih banyak bang. Mana coba gua lihat bang? Ini bang jawaban lo. Iya nih orang tua gimana urusannya nih? Ya, lu lawan, lu lawan. Ini lawan dia bang. Iya bang. Eh bangun beranjak pun berputar. Coba, undur-undur gunakan saja. Apakah yang sanggup? Eh, gua nggak bakal mundur bang. Kalau bisa juga. Atau gimana sih? Main colok aja mata-mata gue kecil. Bang, begini mau bang di putar duduk bersiap di atas tikar. Tampang sih boleh ngeker. Kenapa? Kemampuannya. Kenapa? Ayo taker. Astagfirullahaladzim. Eh bang, duduk ngomong sambil makan toprak. Anak bebek kompleknya bro. Lokal umumnya kena toprak. Kalau toprak dulu, punya mulut. Amat bang. Ah. Bang, minum wong di pondok gede makan asinan di Ciputat. Betul. Cuma ngomong doang sama tujuhnya pada gede. Emang gede apa tuh cukup? Kemampuannya mau lihat. Oh begitu bang? Iya, Bang. Eh bang, makan pecul di pinggir sawah paling enak sama nasi. Lo yang sama gue? Mau kita buktiin aja. Siapa yang eliminasi bang? Bola. Beda amat bang. Ayo udah. Lawan dah, dong. Eliminasi bang. Kualat lu bang gua. Gua terus. Sanggup kagak nih jawaban lo? Lah lawan terus. Baru percobaan bang itu. Bang pulangin ntar ya. Nah iya ntar gue pulangin. Mas Sanggup. Lah, bang. Gimana bang? Jagoan ente aneh udah pada kalah semua bang. Semua syarat kayaknya udah perluin bang. Mangga bukan sembarang mangga bang, mangga satu tolong pentingin. Aneh bangga bukan sembarang bangga bang. Memang rombongan yang kayak gini yang aneh tunggu-tungguin bang. Alhamdulillah. Bang, semua syarat kita dapetin bang ya. Bang burung pelatuk, burung cendrawasih bang. Rombongan ayo masuk bang, permisi bang. Ayo bang, kita masuk silakan. Beri tepuk tangan. Ya, mohon kembali kepada panitia untuk mengatur kepada teman-teman Siri Kuning, penari Siri Kuning agar siap-siap. Bagi yang suka video ini silahkan di like, share, dan komen ya. Bagi yang belum subscribe silahkan di subscribe teman-teman. Kita ketemu lagi di acara berikutnya.